أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله وعلى أفضل رسل الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rilre sɩngda tʋʋmda ne Wẽnnaam pẽgre, d pẽgda Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam la soab la ning sẽn sõm ne pẽk gilli, ya bõn-naandsã gʋʋnda, ya bõn-naandsã wubda, ya bõn-naandsã soaala. Yẽ la naab la ning sẽn maan segl sõng tɩ d fãa gill ka pell laamba. Rɩl yaa segl sõng sẽn yɛ Wẽnnaam nengẽ, tɩ pa tõnd pãnga leb n pa d yam, leb n pa tõnd baa fo ye. Ayo, yaa Wẽnnaam segl sõngo sẽn maan n kõta sẽn dat b rãmba. Tɩ kotsa Wẽnnaam t'a rʋʋmdo lislaangã zak pʋgẽ. Tɩ kotsa Wẽnnaam t'a pʋʋs la a tɩlgɛ pʋʋsg la tɩlgr sẽn pili d nabiyaam wagl la yĩnga Mohamad sallallahu alayhi wa sallam ne zak rãmb la a sahabse ne doo ned sã wa nek nabiyaamã võona ne manegr n na n tʋg n tɩ alkiyom daare. Rẽ fãa gill kɛp loogr poore ningda zãma wa sallam sẽn kelgd tõnd wãnkat kãnga. Kot Wẽnnaam n kõ taaba, Wẽnna tɩlgdo, Wẽnna yelsdo, Wẽnna maaned fãa gill kɛp albarka. Tɩ woto le yaa wãnkat namba Wẽnd sõngo loogr poore tɩ d na n le sõs ne taaba ne nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam sɩɩrã wã. Tɩ d mi yame tɩ nabiyaamã sɩɩrã wã zug la d sõsd ne taaba, tɩ woto n paasd sõsga n na tõkɛ wala sõsg 109 Wẽnnaam sõng loogr poore. Tɩ yĩndaarã la sõsa ne taaba wala nabiyaamã Wẽnnaam sẽn sagla t'a na yik n na n taas daawa wã. Mikame tɩ a poorẽ dãmba sẽn yaa wala a zãma wã sẽn yaa kɩf n namba sẽn da be wãnkat kãnga, yaa Kurɛsi rãmba la zẽng sẽn pa bãmba sẽn laarb namba yɩl bãmb me pa sak kɔ. Bãmb me gesame tɩ nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam wa ne dĩin ninga yaa sẽn dat wa wɛgem bãmba koamba, yaa sẽn dat n wa sãbs bãmb sẽn da be zĩig la ning sẽn yaa rʋbsd tũudum. Rɩk zãmb bãmb me yik na ataka tɩ b na n dɩk na kẽndr buud toor-toor na gɩdg nabiyaam da'awa wã. Tɩ pipiid ra goma yĩndaarẽ yɩll b sẽn na n deng n dɩk na kẽndrã, b tʋma delgsõ tɩ na n wa bõe na nabiyaamã saam-bilã nengẽ Abu Talib n dat n wa gom ne nabiyaamã saam-bilã t'a lak la a bas nabiyaam tɩ bãmb paam n ges a yelle, parce que yẽ sẽn da be be wã kɩtame tɩ bãmb me ra yaɩsdame kɔa a sɩd tɩ a ra pa kõ sɩde la yẽ me ra yaa ne zɩsgɔ sã yẽ ne wala bõe na la arab nambã me soog. Yẽ me ra yaa ne zɩsg bãmb me pʋgẽ, kɩtame tɩ yẽ sabab yĩnga b pa tõe n paam nabiyaam n ta ne wẽnge. Rɩl b tʋma delga sõm tɩ wa yeele tɩ yẽ targ la a bas nabiyaam sẽn na b wa yẽ nengẽ na n ta naoor mik tɩ b yella pa na yãk nengẽ tɩ b rõd nabiyaam. Rõd buud ka be b pa rõd nabiyaam, b yeelame t'a yaa bag bʋgda ges tɩ rẽ pa yãk ninge, tɩ b yet t'a yaa tɩɩm soaba tɩ b ges tɩ rẽ pa yãk ninge, tɩ b yet nabiyaamã yaa ned sẽn yaa yɩɩnda ges tɩ rẽ pa yãk, tɩ b yet t'a yaa gãenga wã fãa yel kɛpɛ rõdb sẽn rõd nabi na kɩt nebã meng zoe n targ la b bas daawa wã kɔ. Tɩ rẽ me pa yãk tɩ b tolg n na n kẽ nabiyaam mengã namsg, nabiyaam meng kãtã la b na n kẽ namsg. Rẽ sẽn loog yĩndaarẽ wala bõe na zu-be ned a yembr sẽn yaa kɩfr sẽn boond tɩ bõe na Utbat ibn Mu'it, yẽ mengã sẽn ta na n dɩka fuugã n na n gãdem ning nabiyaam kɔkɔ ya woto n na n seere ne tɩ nabiyaamã ra sẽn da pʋʋsda f pa yã t'a Abubakar ta n gãda vɛoog n yiis la a bas nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam. Rɩlle wala Abu Jahl namba bãmb sẽn nams nabiyaamã f pa yã wã fãa gill kɛp ya nang f n dɩk nams nabiyaamã n dat n gɩdg daawa wã kɔ. Kɩtame tɩ rũndã wa sẽn na n sõsã yaa d sẽn na n sõsɛ higrã wã, higra la higra kãngã huwa higratul muslimina yani ila alhabasha, higratul ula ila alhabasha, lislaam bas na man higra pipi n kẽng Habasha sɩ wãnkat ninga nanga sẽn wa tɩ lg n wɩsga b namsd nabiyaamã mosã. B gesame tɩ a nanga beene wã pa tõe tɩ b na n nams nabiyaamã poorẽ dãmb neb la ning sẽn da kõ sɩd ne nabiyaam wãnkat kãngã wã. Rɩl b tʋlg na n sika bãmb zug ne na n kõbg buud toor-toore. La rẽ kɩ tɩ nabiyaamã saasbg n boond Abdal bin Mas'ud yẽ wingame tɩ awal man tɩ wala pipi neb sẽn nams lislaangã pʋga tɩ ya neb a yopoe, tɩ neb sẽn paam nang wã ya neb a yopoe t'a na n sõda pipi ya nabiyaam Mohamad sallallahu alayhi wa sallam. Nabiyaam mengã b namsem lislaangã pʋga a yiib n soaba tɩ yaa Abubakar, a yeelame tɩ ar-rasul tɩ la nabiyaamã famanaahu llahu yani bi ammihi Abi Talib. Nabiyaamã yẽ Wẽnnaam gɩdga nabiyaam kɩf nambã nang tɩ pa taa ye ne sã yẽ ne wala a saam-bilã meng sababa. Abubakar me Wẽnnaam gɩdga kɩf nambã nang tɩ pa taa woto ne wala a buud sababu la sãn maan neb la nins sẽn kelba wala a Ammaare, Ammar bõn Yasir le n paas ne a ma wã a Sumaya, le n paas ne wala Bilal, paas ne wala Miqdad ibn Aswad, le n paas ne wala bõe na a Suhaib Rumi. Bãmba fãa gill kapi bãmb ra pa tar neb sẽn tõog n kogl bõe. Kɩtame tɩ b namsa bãmba namsg meng sẽn sɩdta tɩ wala Bilale b yɩ b mi n yõka la wotone n dɩk wala pĩiga kugr n doglg yã wã n kɩt koamã meng namsda kɔ wa fãa gill kɛpɩ t'a kɩfle la a sak t'a kɩf ne nabiyaamã, t'a kɩf ne Wẽnnaam, la a sak n bas nabiyaam a yeela la a ne fãa gill kapɩ a Bilal kɩ tɩ n bal al ahad al ahad o pa tɩ Wẽnnaam yaa yembre, Wẽnnaam yaa yembre. Wa fãa gill kapɩ yaa nanga b sẽn namsba rɩl nanga mosã sẽn wa n tolg n wɩsga sahab sã zugã mosã. Nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam bao solution kõba. Nabiyaam yeelb lame yaa yella sẽn lebg woto mosã, rɩlla yãmb maan higra, yãmb na n maan higra n kẽng Habasha, bad Habasha rũndã la Éthiopie kɔ. Aha, rɩlle nabiyaamã saglame tɩ b maan higra n kẽng be. Bara mikame tɩ wãnkat kãngã naab n da be be tɩ b boond tɩ bõe Annajashi, Asam Annajashi. Najashi yã wa yaa naab. Nabiyaam sallam yeelame tɩ bõe tɩ yãmb sãn kẽng na-kãngã nengẽ, la yuzlamu indahu ahadu rãmb tɩ pa yẽ pa sak tɩ b wẽg ned a taoor kɔ. Ayo, a pa sakde la yaa naaba tɩ la yaa nansaar n da dĩinã la arabe, ya ned sẽn yaa kiristẽ a pa yaa a nansaar n da dĩinẽ wã la arabe, Nabi Isa alayhi salam dĩinẽ wã la arabe. La a pa sakd mosã tɩ ned wẽga to ned sẽn pa rat bʋʋm bal n dat wẽga to a pa sakd kɔ a gɩdgdame. Rẽ kɩt lislaamã n sɩd maan higra n na n kẽng be tɩ pipi neb sẽn maan higra n kẽng be, b yeelame tɩ neb sẽn na n maane neb piila a yembr kɔ, neb piila a yembre pagba rap piila a yembre pagb sẽn ta naase be pʋgẽ wala Usman ibn Affan. Usman ibn Affan radiyallahu anhu yaa nabiyaamã lɛlsdbã tãab soaba yã wã yẽ ne yɩ pipi sẽn na maan higra, yẽ la yɩ pipi sẽn na maan higra n kẽng Habasha. Le be woto yɛsa Abu Huzaifata ibn Utba. Abu Huzaifata ibn Utba yẽ me maan hijra tɩ yẽ me sẽn maan higra wã, yẽ me zã yaa pagb sẽn boond tɩ bõe Sahlata bintu Suhailin, Sahlata bintu Suhail. Lin paas ne Usman me zã yaa pag n boond tɩ bõe Ruqayyata bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yẽ me zã yaa paga tɩ b maan higra n na n kẽng Habasa wã, pipi higra wã. Le be woto yɛsa ned sẽn le maan higra wã n paas ba wala Zubair bin Awam, yẽ me maana higra wã. Le be yaa woto yaa Musab bin Umair, yẽ me maana higra wã. Abdurrahman bin Auf, yẽ me maana higra wã. Usman ibn Maz'un, bãmba fãa gill ka sahab sẽn maan higra wã. La zẽng sẽn pa bãmba wala Abu Salmata, bãmba fãa gill ka Umu Salma sɩda nam, bãmba fãa gill ka b naaga higra wã pipi wã n na n kẽng Habasha wã. Rɩ b sɩd yikame sɩd ta mogra noorã la Wẽnnaam sõngame mik tɩ ba tɩ nam rẽm n da wa beene kogendo bãmb me yaa neb sẽn da yaa wa commerçant kɩtame tɩ b kell n paam sahab sa wãnkat kat bãmb kell n paam n kẽ be n na n kẽng Habasha wã tɩ kɩf nambã wʋb kibar yik n ta mik tɩ paam n loog fo pa yã. Rɩlle pipi higra wã yẽ b sẽn na n maana n na n kẽng Habasha wã woto kɩtame tɩ b sẽn kẽng Habasha wã, b kẽnga Habasha pipi neb sẽn na ne sabab nam sẽn taa tãabo tɩ pipi sababɔ Habasha wã kẽngrɛ yaa sẽn na n yɩ sabab meng n tõog n kogl b dĩinã. Lislaam me zĩig ning fo sẽn na n tõog n zĩnd tɩ f dĩinã yɩ sõma be la fo rɛbd wa la ka lislaam pa tar tẽng bala n zĩ woto bala tɩ n pa yẽlgd la zĩig ning fo sẽn na n kẽnga tɩ fo dĩinã yɩ sõma tɩ fo tõog n tũ Wẽnnaamã a be la fo rɛbda la ãmba zĩig ning sẽn pa sakd Wẽnnaam tʋʋdmã baa fo roga be, baa fo roga be pa fo zĩig kɔ, be pa fo zĩig yɩl b maana higra wa bõe yĩng tɩ b na paam n kogl b dĩinã, b na paam n kogl b dĩinã. Le paasd yiibu b maana higra wa tɩ yɩ sababɔ tɩ b tõog n paam n na n sãeg daawa, tɩ b tõog n paam n na n sãeg lislaangã meng kɔ n kɩt lislaangã a kẽ Afrika meng pĩnda. F sã n na n ges ne higra kãngã sababɔ rɩl bada higra wã sabab kɩtame tɩ naabã menga wala sõsg sẽn wata mikame tɩ naabã meng na n kõ sɩd kɔ ne higra wã meng sababɔ ne bãmb meng sẽn tʋg n taas dĩinã beene kɩtame tɩ b sẽn sɩd maan higra wã n kẽng be wã a sɩd tʋg n dɛɛgb la reegr sẽn sɩd be neerɛ n sɩd hat bãmb me sɩd tʋg n be beene n vʋʋya ne basem yam la na-kẽndr sẽn yaa sõma kɩtame tɩ b zĩnda beene n na maan sẽn ta kiuugã yila pɛdga bɩ kiuugã ta bara b sẽn kẽngã yaa rajaba higra wa yʋʋm ned nabiyaamã sallam nan pa maan higra wa ye nabiyaamã Wẽnnaam sẽn bota lebg nabiyaamã yʋʋma nu yĩnga n kell n zems rajaba kiuugu la bãmba na n kẽng bõe Habasha tɩ yaa pipi higra b sẽn na n kẽng beene n tʋg zĩnd be hat rajaba looge tɩ Shabana wa tɩ Ramadana wa Shawala mosa la b yaoog n lebge Shawala mosa paama kibare n lebge la lebg kãngã pa lebgr meng sẽn tʋlg yaa vẽeneg b pa lebg naoã bad ba lebg kãngã yẽ pa tʋlg n wʋm biis woto kɩtame tɩ lebgrã yesa b n lebg n tama ka bala kell n pa tõe tɩ nabiyaamã lebg n saglb tɩ b na lebg n kẽng Habasha tɩ yẽ la higra yiibã soaba la Wẽnnaam sõngo loogr poore sõsga yiibã soaba d wat n sõsa yẽnda Wẽnnaam sõngo loogr poore. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sallama kathiran. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.